Khowai thanani bising khopjak Hatkata hati ganani kwrwngsa nogo achomsa hor nangwi jilai jilai khamwi thapla chawi thangkha. Sawi mankha, koktwi sal dipuni damsa tamni jorao Khowai thanani bising khopjak Hatkata hati ganani kwrwngsa nogo achomsa hor nangkha, chekap muri khamwi thangbaikha, nok khamkha. Amchaini lukurokni mokolo kwlaikhe logi logi no Khowai hangkorni hor bwthainai brindiyarokno koktwma horkha. Hor bwthainai brindiyarok kwnwi engine tubui phaimani bai twi sarwi hor lamuk rwui mankha. Phiyaba bahai khlaiwi hor nangkha sawi manliya amchaini lukurok tei nok nukhungni borok. Yagulo kwnwi engine tubuwi hor bwthainai brindiyarok hor bwtharwi mankha. Yagulo hor bwthainai brindiya koktwma thumnai bwskango khuk khengdani o sakha, chwng phrengni hopring chawi se hor nangkhana hwnwi sakha hor bwthainai brindiya. সমুদ্র থেকে একটা কল আইছে, একটা বাড়িতে আগুন লাগছে। আমরা সঙ্গে সঙ্গে আমরা গাড়ি গেলাম, মাদ্রাজ থেকে এসে তারা কইছে বড় আগুন, তারপর আমরা এই ছোটো গাড়িটা নেওয়াইছি। ইয়া দেখি ঘরের মধ্যে আগুন লাগছে, আগুন ঘরটা মোটামুটি পুরা শেষ হয়ে পারে। বনের ধানের জমিতে লাগছে, ধানটাও পুড়ছে। আমরা যত সম্ভব চেষ্টা করে ধানের ইয়েটা বাঁচাইছি, প্লাস ঘরটা সঙ্গে দুইটা ঘর ছিল, ঘরটিও বাঁচছে। আমাদের সঙ্গে গ্রামের মানুষও সহযোগিতা করছে, সবাই সহযোগিতা আগুনটা নেভা গেছে। মানে কিভাবে লাগছে? আগুনটা মালিক আসলো না বাড়িতে, কইছে শর্ট সার্কিট থেকে লাগছে কারেন্টের। মালিকের নাম অজিত শুক্লবৈদ্য, বাবার নাম অনিল শুক্লবৈদ্য। ঘরের মধ্যে আসবাবপত্র আছিল, ক্যাশ টাকা ছিল 2 লাখ টাকা। আনুমানিক কত? স্বর্ণ অলংকার পোড়া গেছে এবং তাদের কাগজপত্র, ডকুমেন্ট, এটাও পোড়া গেছে। 5 কেনি ক্ষেতে ধান পোড়া গেছে। আনুমানিক প্রায় 15 লক্ষ টাকা ক্ষতি হয়েছে। Khulumkha hasteni lukurokno, norokni bagwi belai kheno kaham sep tubui phaikha Saint Joseph Hospital, West Noabadi, Amtali, Agartala, West Tripura. Hasteni phataro thangya karwino hayung beremni sakduk naikani sep naharwi mano belai kheno rang kisa baino. O hospital o sal brumno general OPD o sakduk naijago. O hospital o X-ray, khi, swtwi, cough test khlainani bagwi nangmaswk sep sap tongo tei test khlai rwjago. O hospital o hatibar thwgwino eba every week no kisaswk chongjak salo bwrwirokni bemuk naikwrwng eba gynecologist, surgery, urology tei bukung khunju totra naikwrwng doctor rokbo phaiwi sakduk naiphaio. Tei abo simiya o Saint Joseph Hospital o tal brumno Chennai ni specialist doctor rok phaiwi orthopedic, neurology tei urology bemarrokno phaiwi naiphaio. Abono karwibo o hospital o latest technology bai dal bidal bemarrokni operation ni facility bo tongo tei separate AC, non AC room nawi sakduk naijaknani sepbo manthogo. Haikhe tai tamo lerwi tongsinai phaidi. Kaham hayung beremni sakduk sep manani muchungkha khe eba teibo sina muchungkha khe kwrwngdi tolao eba khamao rwjak kokduk number o. Kokduk number 7085256702 tei kisa kokduk number 9612998562. St. Joseph's Hospital, Agartala is a growing hospital with advanced facilities. The hospital started with minimum facilities in 2015, and from this humble beginning, over past 10 years, it is slowly grown to 20 bedded hospital, providing quality care to all sections of people at affordable cost. We provide best quality care to the patients. Our focus is to give holistic care to all who enter here with compassion and love. OPD facilities. General OPD, Monday to Saturday, 8 AM to 7 PM. Surgical OPD, Sunday, 8 AM to 10 PM, Wednesday, 2 PM to 5 PM. Gynec OPD, Saturday, 4 PM to 6 PM. Ortho and Uro Specialist OPD, monthly once. ENT OPD on call. Cancer OPD every month, second Tuesday. We have inpatient facilities both for male and female and special rooms with AC and non-AC. OT facilities with post-operative ward and ICU care. Diagnostic facilities available in our hospital: digital X-ray, ECG, and ultrasonography, and all types of blood investigations and urine tests are done here. Khulumkha, Saint Joseph Hospital Agartala, omo kaisa kaham hospital, oro kaham treatment wngo, operation facilities rok tongo, every month Chennai ni specialist doctor hai oro treatment khai paio. Kubuni hospital rokni swlai oro kisa rang bai no kaham treatment wngo, all types of investigation, blood test, X-ray, scan wngo, 24 hour doctor facilities tongo. Taibo kaham khe sai mannani bagwi chini hospital o phaiwi visit khlai mano. Hambai.